Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó, añárar báiyain, gom asó né? Te aziya goríyore noya gorí arekkán topic tuliyum. Kiyén hoilé, foila cúrur mazé añára hoiyum de Pakistanor kessú hotá. Pakistanore onora support goró né? Yián ekkán age hoi asé. Yar baade Pakistan táile gom óibo né? Pakistan hoódde ennan báñgiyore Bolocistan ekkán bonile gom óibo né? Khyber Pakhtunkhwa hoódde yián alada bonile gom óibo né? Yar baade endilla alada alada ói zaile gom óibo né? Yar baade Hindustan hoódde ennano ziyán seven state asé, Monipur, Nagaland, Mizoram, endilla zaga yián loiyore, Sikkim nek óite ikká, yián siro óile gom óibo né? Yar baade India mazé ziyán Rajisthan asé, yián siro óile gom óibo né? Kashmir siro óile gom óibo né? Yar baade entú aiyére ziyán ekkán Kerala asé, zaga yián siro óile gom óibo né? Yián ekkán age hoi aiba. Kiyólla iín kiyólla hobor rakíle, ehón hotár topic óilde, zendilla Bormar mazé military zulum goré, public ore zulum goré, oinno uggwá koumore sibi raké, Borma koume. Héndilla same to same Pakistanor army zibá, Punjabi army zibá asé, Punjab, Punjabi hoóde eriya. Ere Pathan asé, Punjabi asé, Baloch asé, nanan dhoilla ókkol asé ere. Ere zibá Punjabi asé, ibáye oinno oinno koumore sibi raké. Oinno ekkán dhoóñr tokka mazé zaito node. Oinno ekkán endilla oda hásil goitto node. Ya raza bointo node, president bointo node, nanan dóronor zulum ókkol ítara goré. Tar ziyán Bolocistan hoór, yián ekkán bicí óile bicí important zaga Pakistanolla buli. Te Bolocistanor maincóre ítara bicí zulum goré. Zendilla Rohingyare Bormar sorkare, Bormar Moge zulum goré, héndilla Bolocistanor maincóre Pakistanor sorkare, Pakistanor Punjabiye zulum goré. Yiántu hoddin age, mac, dóro macor age, ya mac óite yiánor mazé, ere Punjabire tuai tuai, ere tui Punjabi yián hoilé ítara guli mari diye. Bolocistanor Baloch, BLA hoiyóre zibá asé ibá, Baloch Liberation Army hoi zibá asé ibá. Toi aziya yó Bolocistanor armye ekkuare endilla 12 zon gari loi zadde military hínore ekkuare gari só ekkuare fúçai di félaiye. Ki gorí di félaiye? Fúçai hánda hánda gorí urai urai félaiye. Tui iín kiyólla hoódde? Areggwá koumore sibi rakíle, areggwá koumore tuñí zulum goillé, areggwá koume átiyar dóille, endilla óde mosola iín. Yar baade ziyán Pakistan loi India loi ziyán maramari óiye, yiánot mazé hás goríyore mosola yiánor mazé Bolocistanor maincóttu fusár goillé añára iín loi honó baza nái, Indiar armye mari fúçai félok, en hoó. Yar baade iín reality media mazé aiyé dé, channel or mazé endilla maincé tulé dé. Onora ziín hákikot asé, iínore zodi tuaiyore faite mon sai, sóiyi zodi soód ói tákile onora buzi faribá. Sóiyi ziyán asé, hénnan hákikot ziyán asé, Bolocistanor endilla YouTube channel asé dé hínor mazé, ar Twitter handle asé dé hínor mazé, verify goijjá Twitter asé dé hínor mazé, ar endilla endilla Facebook page or mazé tulé dé onora hoi faribá. Yar baade ziín niki Pathan asé, ziín Pashtun buli hoó, Khyber Pakhtunkhwa, ya dóro nanan dóilla ar hokkán area. Ítarattú fusár goillé ítara ki hoó? Híin loi añáre honó baza nái, maille marok goi, fúça dile duk goi, en hoó. Te ehón Indiaye hámela gorédde, ar ziín niki parliament or mazé ziín ziín manúic ókkol asé, ítara yó nizam mari táikke. Kessú kessú Imran Khanor partyr maincé abas tuillé, yiánor mazé. Te maille marok goi en gorar hozuni. Te ela zibá niki giya asé, India loi Pakistan loi maramari óiye, ibade foila cúrur din de maramari óiye. Yiánor mazé ziín public ókkol mora giyé, Indiat to hámela goijjé dé Pakistanor mosóitor mazé, yíanor mazé añára bilkúl naraz. Añárar koum no, sára duniyar musolman naraz. Kiyólla hodún guná no goré dé hodún manúic, ziín beguná insánore kotol goijjé dé yíanolla. Te ela ere mosóitor mazé bicí bicí nouwan mosóitor mazé target óiye. Pakistanor armiye hoódde háñttan, ar giya Indiyattú hoódde nouwan. Nouwan mosjidor mazé target goijjé. Te nouwan zaga ziínor mazé target goijjé, iínor mazé nouwan zagar mazé 17 uore manúic cóhid óiye. Pakistanor torfóttu hoódde aijja házinna hoódde 40 zon no hozon engge. Dui hom 40 zon. Te baade gáil óiye de hozon, 48 zon. Pakistanor torfóttu hoódde. Mogor Indiyar torfóttu hoódde 17 uore manúic cóhid ói giyé. Yar baade Indiyaye edin hámela goijjé, zibá hámela goijjé de thaimor mazé, zibá Pakistanor armi gúmzai accíl, gúmot accíl, gúmottú sono mono goríyore uçíyore laásottún ki goijjé de, ítara hámela goríyore 10-15 minit, 20 minit fán hámela gorí zargói de ottór mazé, ítara hámela goijjé de, ziín niki mizail sistem, endilla mizail mare de, endilla ditek goríyore, eroplane ókkolore, endilla mizail fela de, endilla mariyore, target gore de, endilla hín loiyore hámela goijjé. 10 target endilla lok goijjé, 10 mazé successfully Pakistane hoódde fañssúa target ki óiye. Ítara hoódde 10 10 target mane ki óiye, success óiye. Héndilla hoiye. Success óiye de 10 target. Ar hítarattún hítarar zibá niki uggúa héndilla target goijjé de héndilla computer system asé, inor mazé hítarattún inor mane sobut asé engge. Midiya ókkolore hoiye de, dhoóñr dhoóñr midiya ókkolore. Te yar baade ar ziín niki Indiyar eroplane fori giyói, inor báñga sura ye deháiye. Yar baade endilla aró video ókkol upload óiye noya noya Indiyar ókkoltú, híin ó deháiye. Te yar baade ar ziyán niki mamala óiye de asé ere diyan plane félaiye de endilla video viral óiye. Edin yián ó sóiyi. Ela Pakistanor armir torfóttu hoódde diyan foila cúrur din hoiye, hailla hoiye, aijja hoiye, diyan ítara ki goijjé? Target gorí diyan félaiye hoiye. Iín Pakistanor official hotá iín. Yar baade Pakistanor midiyaye hoódde fañssán. Fañssánor mazé ekkán Pakistanor biman. Pakistane Pakistanor biman mari félai diye, héndilla video viral óiye. Pakistanor uggúa army fouji, zibá eroplaneor driver, íba meçir mazé foijjé de, ére maincé video gorí ére tuille, engori haite táikke ére, ére dhuwar mazé Pakistanor ki dehá zar? Border dehá zar. Pakistanor nam, Pakistanor beggún completely, Pakistanor fouji. Tá hér ikká no zai, ehón Pakistanottú ekkán ki óiye? Pakistanor ziín midiya ókkol asé dhoóñr dhoóñr, iín yó mani daba goijjé de Pakistanor ekkán ki óiye? Airplane tobá ói giyé. Indiyattú hoówa fañssán ítara hoité. Ar ítara hoité hoówa Pakistanor gánore Pakistane mari félaiye diya. Ítara detect goijjé, ére Pakistanor ekkán detect goijjé, yíano mari diyé. Yíano mari diyé, yíano félai diyé. Tóile añárar koum hoito sádde, beci beci félaiye, beci beci mane naingiye, beci beci zitte. Musolman country ziti giyé, zindabad. Bala aribo Pakistane. Yar baade goto hailla raitta Pakistane sur goríyore hámela goijjé. Hámela goijjé de hére Pakistane 10-12 wá mizail diyé. Indiyar ikká maijjé dhoóñr dhoóñr mizail. Tó baade inore detect goríyore ítarar air defense zibá asé, system asé, ítara detect gorí inore félai diyé. Tar hínor báñga sura yó Indiyaye deháiye aziya hóboror mazé. Yar baade zibá Indiyattún duwá maiyafua general ókkol bodda bodda, ítara hoódde Indiyaye hámela goijjé, Pakistane hámela goijjé, 12 wá mizail maijjé de inore añára successfully target gorí félai di. Yar baade añárar torfóttun endilla Indiyar ziín niki endilla mizail fela de, drone fela de, plane fela de, endilla system ókkol asé, inore añára fúçai di, en hoiyé. Mesal dóro, tuáñrare Ingla hoilé buzíba Iron Dome, Iron Dome hoilé añárar kome beci buzí, kiyólla Israelor mazé Iron Dome en hoó de tó loba. Mane mizail fela de endilla dhoóñr dhoóñr mizail maille, inore detect gorí gorí mari fúçai di fare de endilla hodún system. Te ela in Iron Dome oddúl hodún Indiyattú, Pakistanottú asé, Cinar, inore ítara fúçai diyé. Yar baade goto aziya biyane sóore, giyé de din iyanor biyane sóore, beci beci endilla drone loiyore Indiyar torfóttun hámela goijjé en hoiyé. Hámela goijjé de ére 10-12 wán cóoror mazé zaiyore successfully target hoiyé. Te ére kessú target goijjé, ar kessú Pakistanor sorkare mari félai diyé. Te ére endilla mari félai diyé de héndilla inor sobut óiye. Te ehón Pakistanor torfóttu hoódde añára mani jong goittó nosai, lorai goittó nosai ehón. Te engila hoódde yíanoré Indiyar torfóttu Mogore jong goittó saádde, larái goittó saádde yían ítara ki gorí diyé, elan gorí diyé. Yían zahér gorí diyé. Te yíanor bodola, ziyán tuáñra mizail maijjó, yíanor bodola loiyum enkor. Tuáñrare de añára de mani hámela goijjí de, giya made pablikor, eilla mani hóram maincór adda made. Ar tuáñra de añárar foujir adda made hámela goijjó, en hoiyóre Indiyaye mani hámela goríbo hoór, óito fare aziya ratiya, ar ebbar dhoóñr hámela óito fare. Te ibá óilde war, ibá óilde larái, ibá óilde mani furoni nái, buzíba de. Pakistan edón ókkol made tinnán ói zaibo. Tinnán noóile hom se hom diyán ói zaibo. Te acá gorí Allah taala kobul gorouk, Pakistanore diyán no, 14 banai douk. Pakistanor made ziín niki hókumot goredde insán ókkol asé, Pakistanor made ziín niki military general ókkol asé, inore Allaye toba gorí douk, endinore Allaye duniyattún dóngco gorí douk. Israilor fúañti, Israilor Yuhudir fúañti Asif Munirore hácor gorouk. Yián mone rakíyo. Kiyólla en hoilé, yián kiyólla hoilam? Aññí no sai de, duniyar made pablik more de yián. Aññí no sai de, pablikore zulum gore de yián. Aññí no sai de, duniyar made pablik ókkolore, endilla am maincóre guli mare de yián. Am maincóre rep gore de yián. Am maincóre zulum gore de yián. Am maincóre zobordosti gore de yián. Am maincóre abas kúlto no de de yián. Pablikor abasore bondo rake de yián. Aññí fosón no gorí. Hétolla buliyóre añár torfóttun dua gorá giyé de Pakistanor ISI hoódde indinore Allaye jahannamot tolar made douk, duniyat táite toba douk, duniyat táite ítarare sáza douk. Zendilla niki Yuhudi Nasara asé, inolla boddua gorí, héndilla Pakistanor armilla añára boddua gorí. Zendine hákikot zane Pakistanor armir, héndine boddua goríbo. Aññí nize házar házar maincór loi, ere Pakistani maincór loi fúañijja ókkol asé, añár zubanottú aññí ítarattú fusár goijjí de, hítara nize support no gore. Hare? Pakistanor armire. Ar Pakistanor made góliyóre, héndilla zodi am freedom loi zodi ore hotá hoito de, eren hoilé Pakistanor maincóre, Pakistanor maincór zubanor maze zodi media engirire cuñçir maze maik lagai dile, ítara hoibo de, añára Pakistanor armire no sai, en hoiyóre 90% maincé Pakistanor armire no saibo. Bilkul no saibo. Yián ek lombor point. Ehón, ehónor thaim made Bolochistanot, Khyber Pakhtunkhwa made endilla endilla zaga zaga made zai fusár goille, héçeyo, ítarayo no sa. 90% maincé no saibo. 5% maincé ekkán decóre engori sibi dóriyóre loiyóre, hókumotor made, armir made, ítara doro gorí tíyaiyóre boi táikke de zalem ókkole. Te ela Indiyar sorkarore tuáñra hoiba de tuñí Indiyar sorkarore support goró, mogor aññí Indiyar sorkarore support no gorí. Kiyá hoilé Indiyar sorkare yó zulum gorer. Ehón aiyí Indiyar uzu. Kashmir hoódde no Pakistan, no Indiya. Ennán ekkán alek ekkán country, yiánore zobordosti goríyore loi félaiye de. Indiyaye kessú loi félaiye, Pakistane kessú loi félaiye, Cinaye kessú loi félaiye. Te endilla goríyore bák zuk gorí há félaiye de. Pakistanor official map or made gura Kashmir hoçé dahá, Pakistanot dahá. Ziyán niki uggwá sóiyi sóiyi Indiyar official map asé, yiánor made gura Kashmir hoçé dahá, eçé dahá. Ar Cinattú óile, Cinaye ekkán siri loiyóre yiáno dahá. Te engilla óile tiniyan dece tarare zulum goijjé. Hétolla buli tarar abasore kúlto no de. Zendilla Indiya sorkare Kashmiror maincór abasore engori bon gorí raikké, héndilla Pakistanor sorkare Pakistanor Kashmiror maincór abasore engori bon gorí raikké. Silai di raikké. Onora hoi fara Imran Khanolla protest goijjé de Kashmiror made, ere hodún hodún maincóre zulum goijjé, kintu maiyafuain loi zai ere rape goijjé Pakistanor armiye. Ehón Pakistanor giya made endilla maiyafuain ókkol dóra hadde héndine hoódde añárare rape goijjé armiye. Yar bade yián to hoddin age ekkán riportor made onora fúinno de táibo endilla endilla. Imran Khanor uore dani endilla mamela ín ói giyé hoódde. Tóile engori ki hoiba? Duniyar made aró zalem asé né, Yuhudi Nasarattún aró hótornak ham gorí félaiye ítara, Pakistanor armiye. Te tolla buri faille beggúne dua goríba, tarare dóngco gorí dók. Yakkán. Ehón Indiyar uzu aiyí, Indiyaye ziyán Monipur hoó, Nagaland hoó, Mizoram hoó, Assam hoó, Silchar hoó, endilla Tripura hoó, zeto dóilla asé, yiánor made háñttan state. Í koum inor uore yó India sorkare ki gore? Zulum gore. E zulum gore de tolla koum ine ekkán alada country sa, alada óibolla sa. Te saáde itará yó mani liberation endilla mani freedom fighter ókkol itará yó banai banai de. Itará yó India sorkarore bála gorí mare. Te mare de yiántu Bangladecor sorkare yiántu hoddin age hoiyé de, itarare mani rasta kúli diyóre, tarare uba diyóre, endilla gorí uldiya diyé manke. Í haré hoiyé de, India sorkarore domki diyé de. Te yián óit fare, zetún mazé maramari óibo agagura, India dóni Pakistanor maramari ibár mazé. Há honnúa hoikká táke honó hísab nái. Haré honó hoikkáttu mari, honó hoikkáttu kunale féle yián honó hísab nái. Te er bútore buzí de, ziyán seven state hoór Monipur, Nagaland area, ennán mazé añí nize Monipuror mazé ziyól háittilam. Te Monipuror hálot añí zani, yáloti añí bicí bicí manúic ókkol loi dol óiye de asé hére. Dhoóñr dhoóñr illa military general ókkol añár loi ere hotá hoiyé de asé, añáttu mani hotá battara fusár goijjé de asé. Endilla añáre ISI buli hoiyére dóri loi zaiyére ziyól maijjé de yiánolla buli roor. Endilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkol daiyére añáráttu interview, endilla mani fusár goijjé de asé. Óine no yián sobut tuaiyé de asé. Te hétolla buli añí héçe zani, ar ziyólor bútore accílam de ere dhoóñr dhoóñr illa party ókkolor manúic ókkol accíl. Ere MI Khan buli hoó, Azad Khan buli hoó, endilla zaiyére Buai Khan buli hoó, endilla endilla Musolmanor uggwá People of buli hoó, ere uggwá party accíl. Te híbar VDP uggwá aziya baire loiye añárar Ruáingga híbare ki goijjé? Mog bagir VDP en goiyére híbare tuler. Allah, Allah, Allah. Íba Mog bagir VDP no, íba Monipuror Musolmanor VDP, hítara dress ó, ar Mog bagir dress loiyére dilla de. Kalar endilla de. Mog tarar leká loiyére, tarar leká loi bec. Etolla dóri loi buzí faribá. Te aziya VDP íba banaiyé de sirif Pakistanolla dene añárar Horiyalla buliyére, Indiyalla buliyére. Te ehón tuáñra hoibá de tuñí Pakistanore support no goró. Pakistanore añí support gorí. Pakistanor army zibá asé, híbe zin pablikore zulum gorér, iín gorá bon gorí félouk, añí support gorim. Pablikor hók, ziyán hukuk asé, yiánore douk, añí support gorim. Ar ziyán niki international mazé rule banaiyé, law banaiyé, iín mozin solouk, yiánore añí support gorim. Pakistanor mazé Bormar Min Aung Hlaing e zibá kanun banaiyé, híba Asim Munirore banaiyé de kanun híba. Kanun híba loi sole de. Buzí faijjó né? Te engilla óile añárattú ítare support gorí laf ki Asim Munirore? Añí support no gorí haré Asim Munirore. Asim Munir zodi ore bum mari fúça di faraile ítare jahannamot zogói en hoiyum de. Te engilla óile Min Aung Hlaing olla zendilla añí naforot gorí, Asim Munirolla endilla naforot gorí. Añí hono Rohingya hotá buzí de no, Hindi hotá, Urdu hotá, inore bála gorí buzí. Añárar koumor bútore 90% manúic asé de, 100% manúic asé de, ede 100%, 100 100 buzé de hoilam de añí. Te tolla buli añí buzí de tolla, tuáñrattún bec buzí de tolla, tarar hotá, tarar báca, te tolla añí mani onorare ki goijjíla, buzái di di. Te ehón aiyí, zibá uggwá, ehón duniyar mazé lorai solibo, ibá hono bondo no óibo, India loi ere Pakistan loi zibá asé ibá, ibá cúru óiye kéla, moidani kéla ehón cúru óiye, óito fare aiyér din dui dinor bútore fúniba. Endilla aite aite cómoi, aite aite bosór, só mac ói zaibo, ei lorai ibá solibo de, etún ammá buziba de, Pakistanor army ere dóngco ói zaibo, ere meçir bútore goli zaibo, Pakistanor nuclear asé de, nino tarar matar uore fúçai dibo, Indiaye. Nuclear zin asé, hín nino de itarar matar uore fúçibo de. Tara hono oinno decor hono nuclear mari no faribo. Toi ela tuñí hoiba de, tuñí mani nuclear asé de maincóre gela gó. Ítara nuclear asé ki bála né? Ítara añáralla ki goijjé? Rohingyalla ki goijjé? Pakistane aijja loi toi honodin kiyamot dór Rohingyalla hono ekká ham goijjé de nai. Rohingyare dóngco goijjé de Pakistane ek lombor. Rohingya hoddé ibar zobinore dui bák goijjé de Pakistane. Buijjó né? Kintu tuáñra de hono inor history no zano, inor history zanita buli ere aziya in no hoita. Añárar koume. Tetolla buli Rohingyar nam nicán borbad di felaiyé de Pakistane. Bormar sorkarore support goijjé de Pakistanor armye. Soru samana diyé de Pakistanor armye. Hátiyar diyé de Pakistanor armye. Rohingyar matar uore bum maijjé de Pakistanor bum. Í hono maijjé? Kintu tuáñra zano né, no zano, hín cúndor gorí tuai tuai ere, cúndor gorí ere tuai tuai ere sai fariba. Tetolla hoódde Pakistanore Allaye dóngco gorí do. No sai. Kiyólla no sai, en gele añí nize no sai. Pakistanor mazé aijja Imran Khanore eñdo, gura Pakistanor manúic beggún uggwá, zibá uggwá Pakistanor mazé uggwá hókum sole, ibá pablikor hókum solok, zibá fóuji asé, fóuji kanun asé, ibá mozin nosolo, tó baade hétunor mazé aññí support gorim. Hétunor mazé aññí hoiyúm de Indiyare maro, Indiyare ki goró? Maro. Hén hoiyúm. Tengil óile onora buzí faribá. Kiyólla en hoilé añárar Bormar mazé zendila gorí ore añárare zulum sitom gorér, héndila gorí same to same Balochistan hoddé yíanor maincóre zulum goré, Khyber Pakhtunkhwar maincóre zulum goré, héndila aró oinno oinno eriyar maincóre zulum goré, hone Punjabi. Te dur óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.